Yoo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. N be foriŋ moo bee kontoŋ na. Fele m be Ala bundaa to, n be ɲooriŋ kumoolu fuloo la. M buloo be n kooma. Moo bee kontoŋ biriŋ ka n be fo diaspora. Bankudiŋ kendoolu bee kontoŋ. N be moo bee kontoŋ na kayiroo la, aniŋ neemoo niŋ suturoo niŋ tankoo. Moo bee kontoŋ m be Ala bundaa to. Bee kontoŋ na. N be diyaamoo be taa meŋ kaŋ, wo le mu Inspector General of Police, meŋ keta Abdoulaye Sagnang ti. Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, ali taa koolaa, bankudiŋolu le te palaasoo to. Ali taa koolaa, moo meŋ ye support, niŋ a maŋ ke UDP nkoolu ti. Bankudiŋ kendoolu le mu wo ti. Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, i ɲanta i faŋ kanu la ɲaa wo ɲaa, Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, i ɲanta i faŋ kanu la le. Abdoulaye Sagnang, i ɲanta bankudiŋolu kanu la, Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, i be palaasoo meŋ to, Abdoulaye Sagnang, a loŋ ko moo maŋ i ke jee, Ala le ye i ke jee. Bon, ali taa koolaa, bankudiŋolu le barakoo, wo le ye ite siindi jee, aniŋ UDP. Moo maŋ lafi i la wo palaasoo to, niŋ a maŋ ke UDP nkoolu ti. Bari UDP nkoolu le naata ke ite, wolu le naata ke ite jawoo ti. Haa, UDP nkoolu, wolu le naata ke wolu jawoo ti. Ite maŋ jawu soto niŋ a maŋ ke UDP nkoolu, Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, hakkiloo tu baake. Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, hakkiloo tu baake. Sii i ye i miira, i ye i laaraŋo kacaa, Abdoulaye Sagnang. I ye kumoo meŋ fo, i te a wirtoo, Abdoulaye Sagnang. Ko i te a wirtoo la. Parce que i maŋ ke bankudiŋ kendoo ti, i maŋ ke bankudiŋ faŋo ti, Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, ite ko ɲiŋ daata le, Batinu aniŋ ko Siyaka Sofa ye moolu kaŋ, wo daata le, wo ɲanta ke la le, Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang. Abdoulaye Sagnang, i buka sii ka i miira ko diŋolu le be ite bulu, ite musoo le ye ite wuluu. Ko diŋolu le be ite bulu, i be diŋolu le, Abdoulaye Sagnang. I be bii kono, sooma i ɲanta sooma miira baake. I be bii kono, i ɲanta sooma miira la. A tu ko ŋa tu wo ɲaa baŋ, ŋa tu teŋ Gambia, ŋa tu la teŋ. Fo nte be tu la diŋ halakoo le kono, niŋ baatayaa, niŋ haasidinteyaa, niŋ konnanteyaa, ŋa tu la wo kono teŋ. Aniŋ i la siisiimaaɲaa, ka Mandinkoolu kele doroŋ, suutoo tili, ka Mandinkoolu kele, suutoo tili. Mandinkoolu le ye a tara ka kuu. Niŋ ali be programme ke la, niŋ ali be taa ali la haajoo la, ali ka Mandinkaŋo fo, niŋ ali be ali la propaganda la, ali ka Mandinkaŋo fo. Ali buka sii kaŋ fo. Ali ka ali daabudoolu je le Mandinkaŋo la, ali be feŋo ɲini kaŋo la, niŋ ali ye feŋo soto bituŋ, ali ye moolu jamfaa. Hee, ɲiŋ ne jamfantuwolu. Niŋ i ye a moyi mansakundaa fuuriŋo, niŋ i ye a moyi mansakundaa barakantaŋo, niŋ i ye a moyi président fuuriŋo, président barakantaŋo, wo be ntolu le bulu. Yoo, ɲiŋ jaahaloo ti. Aniŋ niŋ tooroo. Gambia diŋolu be faa la, Gambia diŋolu be toora la, Gambia diŋolu be Gambia, bataa be Gambia. Maani feŋolu bee daa be jawuyaariŋ. I ko tulu baa duŋ na, tulu niŋ subuu, jaba niŋ pompiteeri, bankudiŋolu be halaki la, mennu ye katoo fayi ite. Bari bankudiŋolu le katoo fayi ite, bankudiŋolu le katoo fayi Alhaji Ousainou Mukunda Darboe. Bari Gambia diŋolu le faŋo ye ali fili jee. Billahi wallahi tallahi. Waatolu be ali jio sii la moolu la mansakundaa kono. Gambia diŋolu le ye a to jee. I ko itolu ye Ala muta. I be siiriŋ niŋ tooroo kono. Hey. Billahi wallahi tallahi, ka Ala muta. Hey, Ala i ka a muta i la saloo kono. Sali waati luuloo, i ye a bula i ka a batu. Bari masiiboo kono. Ali meŋ civil, ali ye ali la right fight. Ali be siiriŋ wo kaŋ, niŋ tooroo kaŋ, aniŋ bataa aniŋ jaahaloo, ali be siiriŋ wo kaŋ. Gambia diŋolu, alitolu faŋo saŋ. Haa. Moo maŋ ali push fo senko la de, moo maŋ ali push kele de. Bari ali faŋolu le be ali la liberty seize ka ali fayi. Feŋ te Mandinka keloo. Ali be Alhaji Bora fanaŋ, Alhaji Bora fanaŋ nooma. Musicien bee ka Mandinkaŋo fo. Muŋ ne ye a tinna Mandinka, ali ko Mandinkoolu kana loŋ, doo fanaŋ kana naa siyo fo. N kana naa kaŋ fanaŋ fo. Wo de muŋ ne be Gambia? Haa? Muŋ masiiba be Gambia? Ali ko n na Mandinka kaŋ faŋo, n na Mandinka kaŋo, n na Mandinka kaŋo, we are the population of the Gambia. Ali ko ali be ntolu eliminate la le. Fo ali si wo sembe, fo ɲiŋ Mandinka diŋ fuuriŋo meŋ be ali la NPP kono. Ɲiŋ Mandinka diŋ baakisa diŋolu, ɲiŋ Mandinka diŋ fuuriŋo ali si a furura. Ɲiŋ dinkuruŋ diŋolu. Atolu faŋo be ali la yaa kele la. Bari a maŋ ke bankudiŋ kendoo ti. A maŋ ke Mandinka diŋ, a be Mandinka fuuriŋolu dammaa le ti. A maŋ ke Mandinka diŋ kendoo ti. I ko n na yaa, Alhaji Bora fanaŋ, Alhaji Bora fanaŋ kele, moolu ye a kuma diyaandi, bari kiliyaŋo ali la kaŋo la, ali ka a kana ali la kaŋo fo. A be muŋ kana fo la? Ntolu Mandinkoolu, ntolu kana suwaa, ŋa suwaa faŋo fo. Ntolu Mandinka diŋ dammaa ye kana ko, hani n na suwaa faŋo kono. Nte ye a windi. N na Banjul saadoo kono, Banjul Tabakoroo, hani Banjul saadoo kono, Mandinka diŋolu meŋ ye a loŋ ko Badibunku diŋolu lemu. I niŋ i baamaaɲolu niŋ i faamaaɲolu niŋ i family meŋ bee ka suwaa kaŋo fo. I buka Mandinka kaŋo fo jee. Wo mu muŋ ne ti? Wo nte racist maa, Mandinkoolu maŋ racist de. Mandinkoolu maŋ racist de. Mandinkoolu racist te Mandinkoolu bala. No, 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 no. Nte wo witness de. Mandinka diŋolu, n na Badibunka diŋolu. I ka suwaa kaŋo niŋ Mandi suwaa kaŋo, i la suwaa kaŋo, suwaa diŋolu duŋ Mandinka diŋ foroo le mu ti. I ka suwaa kaŋo fo suwoolu kono. I niŋ alifaalu. So niŋ i naata Mandinkoolu le racist, i be wo kaŋo fo la baŋ? N te a fo la, i te a fo la. Bari Mandinkoolu ka lafi i kaŋo bee moyi. Bari atolu meŋ lafita ntolu na kaŋo, ali lafita ntolu, Alfaa le meŋ lafita Gambia, Mandinkoolu te Gambia kono baŋ? A diyaata ali ye, a kuyaata ali ye, Mandinkoolu bee wo je la Gambia baŋo kaŋ. Niŋ ali ye ali faŋ faa dak. Niŋ ali ye ali murota, ali ye ali faŋ kara kuntu. Bari Mandinkoolu bee wo je Gambia baŋo kaŋ, wo te baayi la. Ntolu moo fuuriŋ, banku diŋ kuruŋolu. Ate hakkili nte especially Mandinka diŋ fuuriŋo meŋ be NPP. Ate mu diŋ kuruŋ baa le ti. Ate soofaa la. Ate fo feŋ si influence, ali be moo fuuriŋ baa, hakkili, ali be moo fuuriŋo, moo fuuriŋo sembentuyaa la. Ɲiŋ président fuuriŋo. Ɲiŋ président haasidiŋo, président konnante diŋo. Ate ka atolu ko le faasaa kuntu la Mandinkayaa kaŋ. A ko n kana Mandinka kaŋ fanaŋ fo. Atolu be kuwo bee ke la ali la kaŋo la. A ko ntolu kana Mandinka kaŋ fo. Ko jamma. Ko kayira be Gambia baŋ? I maŋ kayira be Gambia baŋ? Ntolu Mandinka diŋ, the population of the Gambia will be appear 95% or 85% be Mandinkoolu ti. Ali ko n kana na kaŋo fo. N kana na kaŋo, n kana fo. Ko kayira, ko ali be a fo, ali bota, i la kaŋo fo, niŋ a kuyaata meŋ ye i buu. Niŋ a kuyaata i maarii ye i faŋ wolo le kaŋ faŋ ka ye i faŋ faa dak. Ali bota. I la comedian a fo na Mandinka kaŋo le, Mandinka diŋolu mu a fo. Niŋ a kuyaata meŋ, niŋ meŋ ye a diyaa meŋ ye, i ye a lamoyi, niŋ a diyaa meŋ ye i faŋ faa, i kana a lamoyi. Wo te i maarii bulu jee. Haasidinteelu, konnante dinnu, banku diŋ kuruŋo. A fente, a be mansakundaa ɲiŋ Barrow. Duniyaa be moolu la banku kasaara. Ɲiŋ fula fuuriŋo. Ɲiŋ te moo barakamaa ti. A ɲoŋ moo jaahiloo ti keeriŋ. Ite be i la haajoo jaari la, i buka a fo Mandinka kaŋo la. Atolu politicienoo bee, atolu niŋ ali taata campagne la, ka muŋ ne fo? Mandinka kaŋo, ali ka wo le fo a daa butoo la. Mandinka kaŋo, ali ka a daa butoo yele, ali ka wo le fo. Bii Mandinka kaŋo, ali be, Mandinkoolu ye a loo atolu sindi, wolu le boŋ bonata atolu, wolu le faata atolu. So bii atolu ka wo naa, wolu ka konnante wolu. Bii atolu, bii le siita. Bii ali be mansayaa ɲini la, ali buka wo fo de. Bii le siita. Bii ali be siiriŋ ali, vraiment Barrow, ite be siiriŋ dimbaa le kono. Ite kayira je la. Ali la mansakundaa te kayira je la. Alamaa Ala ye ali buruka. Ala ka kayira ke ali ye. Billahi wallahi taala, Ala ka kayira ke ali ye. Ala ka kayira ke ali ye. Alamaa Ala ye ali halaki, Alamaa Ala ye ali buruka kiilaa fo moo. Ala ka kayira ke ali ye. Because ali be banku diŋolu halaki kaŋ ne, ali be banku diŋolu toora kaŋ ne, ali be konko dii banku diŋolu la, ali ye mindoo kuu banku diŋolu la, ali ye jaari kendeyaa baliyaa dii banku diŋolu la, ali be banku diŋolu halaki kaŋ. Moo niŋ i kononta i buka siima. I be baluu la meŋ na faŋ, wo le si problème. Musoo be bataariŋ, dindiŋo be bataariŋ, karamoo, dookuwo meŋ soto karamoo to. Moolu be jii la saŋ wo saŋ dookuwo buka soto. I mean, no employment. Hani police no employment. Hani police soldier no employment. Ite ko m be baluu la ɲaadii le? Moolu ye i la karamoo joo diŋolu ye. Wuli, wuli, wuli jalu. Sanji, sanji jalu. Wo niŋ bii te moolu jii la karamoo, hani, hani, hani. Ko kayira. Ali ko ntolu Gambia diŋolu ɲaŋ baluu. Atolu dammaa ɲanta baluu, atolu niŋ a diŋolu dammaa ɲanta baluu. Fo atolu niŋ a diŋolu dammaa ɲanta baluu la baŋ? Atolu be a diŋolu karandi la, a be i samba tubaabu dulaa, a be i karandi la. I be taa sukulu kummaa to Gambia bankoo faŋ kaŋ. I be taa sukulu kummaa to Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ sukulu kendoo le mu ti. I be karaŋ na jee, i be diplôme soto jee. So ntolu la dindiŋolu, ntolu diŋolu, aniŋ maamariŋolu, aniŋ dokoolu, wolu be karaŋ na baari sukuloo to, feŋ te karamoo to. Very sad indeed. Gambia kuu balafaa warata. I ko Gambia fo ntolu, muŋ ne ye ntolu danka? Fo totoo le ye ntolu danka baŋ maaloo? Totoo wo le ye ntolu danka baŋ? Fo ntolu dankata le baŋ? Muŋ danka siifaa be ntolu kaŋ? Ndeysaan. Wo mu balafaa baa ti, billahi wallahi tallahi. I buka a miira, i ka a miira faŋ fo i dofu. Yo Gambia ntolu be tu la wo teŋ ne. Mansa wo mansa siita a ye i buu moolu kuŋo kaŋ. Mansa wo mansa siita, biriŋ a bota Baba Jawara. Mansa wo mansa siita, Yaya Jammeh naata a ye i buu moolu kuŋo kaŋ. Meŋ diyaata a ye i buu. Bari Barrow, billahi wallahi tallahi, ite faŋ booɲaa be wala jaabi Yaya Jammeh. A te baayi la. A te baayi la muk. I be meŋ koota, ali a ke. Ali a ke de. Ali a ke. Kuruŋ tambita i be bii kono, soŋo meŋ bi naa, nobody knows, Allahu taala le be. Yaya Jammeh jiibee, a be Israel. A be mintoo? A be Jine. A muŋ ne la jee? A be siiriŋ jee. A te taa noo dulaa to. Hani feŋ ne feŋ a buka ke noo. Bii, a be nimisariŋ. Barrow, bii Yaya Jammeh faŋo be fisaari ite. Billahi wallahi kuu be keeriŋ ite le bala, a loŋ be keeriŋ. Banku diŋolu halaki kaŋ, banku diŋolu ite bataata ite, moolu faata ite. Moolu faata ite, ite be siiriŋ jaloo kaŋ yaa Barrow. Ite mu balafaa noo banku diŋolu, ite ko moo baa sara diŋolu, astafurlahi. Ala hake bondi. Siiriŋ jaaɲoo niŋ Babakar Tombong Jatta ɲoo. Ite wo le tambindi moolu banku diŋolu ɲaato. Ite wo le tambindi banku, ite wo le siyandi banku diŋolu. Ali be moolu la banku naafuloo kasaara. Ali be moolu la banku naafuloo kasaara. Bayani kulombaliyaa fo la moolu banku diŋolu. Ali be naafiriyaa baatayaa tambila moolu la banku diŋolu kaŋ. Meŋ diyaata atolu la ali be wo ke, bii atolu le be mansayaa. Bari sooma, meŋ be ke la Allahu taala le maa le ye a loŋ. Bii, m be bii le kono. Bari sooma meŋ be ke la, nobody knows. Allahu subhanahu wa taala dammaa le ye wo loŋ. A be koyi la, a be koyi la, insha Allahu rabbi. M be moo bee kontoŋ na, m be forumoo bee kontoŋ na. A diyaamoo siyaata. Gambia be very hard, very bad condition. Billahi wallahi tallahi. We are in very bad condition. Komi Gambia faŋo be ke la teŋ. Gambia is a Singapore. Kodoo meŋ be pompi kaŋ Gambia boo kono, i buka a loŋ. Bari a naafuloo le, a naafuloo ale, i ye a bee baata ti, i ye a bee ke jeenoo ti, i ye a bee ke moto saŋo ti. Ate be siŋ, a be baŋ Gambia diŋo halaki kaŋ. Gambia diŋo be konkoo la, Gambia diŋo be halaki kaŋ. Gambia diŋo hati. Haa, ɲiŋ dinkuyaa ti. Ɲiŋ dinkuyaa. Ala be n joo, Ala be n faasaa la, insha Allahu Rabbi. Bari Ala fanaŋ butanda siyaa, a ye ntolu maakoyi. Gambia diŋo, ali ŋa wuli, ŋa n tewo siti, ŋa n na bankoo bondi n na kaafiroolu bulu. Ntolu be kaafiroolu le bulu, Firawuna jii la taa, m be wolu le bulu. Ntolu be Firawuna jii la taa le, m be wolu le bulu. Firawuna, seetaanoo, ntolu be wolu le bulu. Seetaanoo le be wolu le bulu. Ali ŋa m bondi seetaanoolu bulu. Ali ŋa bo seetaanoolu bulu. Ali ŋa n faŋ bondi seetaanoolu bulu. Ali ŋa fata seetaanoolu ma. Ali ŋa fata ɲiŋ niŋ i la feŋolu ma. Ali ŋa fata jalambatulaa niŋ i la feŋolu ma, Gambia diŋolu. Bari sa hadamadiŋo te wasa. Hadamadiŋo mu joŋolu ti, jondiŋ joŋolu. Hadamadiŋ furuŋolu. Ate mu NPP. Ali te kaati la, ali te kaati la fanaŋ. Ali te kaati la, ali maŋ kaati fanaŋ. Bisa. Mais moo be kontina, n na kumoo naata kasi ti. Because diyaamoo meŋ diyaa. Moo bee konto, m be ali bee tontu la, m be ali bee jaabi la. M be forumoo bee konto, m be baŋ kendoolu bee konto. M be Ba Ousainou Kunda Damba, m be konto na Ba Ousainou Kunda Damba. M be konto na baake, m be UDP nkoolu bee konto, bankudiŋ kendoolu, hani meŋ te UDP, m be UDP, m be bankudiŋ kendoolu bee konto. M be ali bee tentu la, m be ali bee tentu la. M be ali bee la bundaa to, m be ali fo la bii, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. M be konto a bee niŋ se, ok? Ok. M naata jumaa kaŋ, a la wo moo too la, a la wo Minister of Agriculture. N ko ntolu la bankoo be luntaŋo dammaa le bulu Gambia. N na bankoo ye a sika ye a dii luntaŋo dammaa, ntolu Gambia tuta le. I ko Minister of Agriculture fuloo, fo Ba le mu, fo Jallow le mu, fo Saidy le mu, fo Mali ɲaadi le mu. A ka muŋ ne ke? Ka taa saretoo atondi, huu niŋ feŋo ka taa dii fo Senegal. Senegal la feŋ expire ka taa dii Senegal, Senegal. I tractor be jee. Ali la tractor wolu le, tractor meŋ Barrow ye samba naŋ, ali la Barrow, ali la Barrow meŋ samba naŋ, wolu le. Haa? Wolu le. Tractor wolu le. Nte maŋ a loŋ Gambiyankoolu, Gambiyantolu ko maaɲaa, ntolu samba niŋ ye ntolu, ye n dookuu le, ye ntolu noble le. M buka kuu ke noo n faŋ ye. M buka feŋ feŋ ke noo. Niŋ i ka kuu ke, meŋ wolu ka diyaa ntolu ye, meŋ ŋa tara siiriŋ wo kaŋ. Barrow fanaŋ ka a niŋ so faloolu le saŋ moolu ye, a ko tractor be laariŋ. Ye ɲiŋ fanaŋ naata, n ko m be moo fo la fanaŋ, niŋ nte a la maasiboo fanaŋ, a la Minister of Agriculture. Doctor feŋke, fo doctor, n ko meŋ niŋ nte doctor ti. Niŋ i mu doctor, i maŋ taa sira lopitaanoo to, moolu ye, i taa moolu jaara. Nte be ko agriculture. Ite si agriculture taamandi noo. Ka taa sira feŋko, huu, ka taa samba masiŋo, ko dii moolu. Tractor le, jama sabali. Ali ɲoŋ moo furuŋo, ali ɲoŋ mansakundaa furuŋo, ali ɲoŋ mansakundaa furuŋo, niŋ m maŋ a juubee nte baa ye wuluu. Ali ɲoŋ mansakundaa furuŋo, ali ɲoŋ mansa furuŋo te keeriŋ nte baa ye wuluu. Ali be bankoo le, bankoo naafuloo kasaara la doroŋ, ali be moolu la bankoo naafuloo baata tiɲaa la. Moolu be siiriŋ, be siiriŋ wo kaŋ, be halaki kaŋ. Bankudiŋolu be siiriŋ wo kaŋ. Ali ko Gambia. Ali be tu la siiriŋ wo kaŋ, yakaŋ kadoo kono. Bari ali sabaroo taa. Bari n ko, ali faŋo te jii la niŋ wo ɲaŋ, ka taa ntolu maakoyi. Senegal jii le be na. Senegal ye liberty taamandi, i be le ɲantoo taamandi kaŋ. Alitolu be siiriŋ Gambia doroŋ. Haa? Ɲiŋ mansakundaa be moolu halaki la. Wolu be kaɲata, a be moo hati, a be siiriŋ tek, a be deeriŋ ko juutalaŋo. A be siiriŋ tek, a be domoroo ke la ko tambilaa. A be bula ko kuntuŋo. Ɲiŋ président furuŋo, ali ye mansakundaa furuŋo, ali ye mansakundaa furuŋo ate duniyaa kono, be ne baa ye wuluu. Ali maŋ naa. Ali be siyo dammaa fele ɲoo kaŋ. Ali be Mandinkoolu faa kele la doroŋ. Mandinkoolu muŋ ne ka atolu la? Ite fula fuuriŋ. Moo meŋ nooweyaa. Ite bota GDC le. I meŋ ka buuti jee. I naata ye faŋ capitalize, i taa NPP. NPP fele ɲiŋ moo furuŋo ke de, because of fuloo fuloo. A ye ke palaasoo to. I maŋ agriculture, i maŋ a kala ɲaa la, i maŋ a loŋ baa ye sii naa, a futa ka taa daameŋ. A ka duŋ daameŋ, a ka futa ɲaa, i maŋ a loŋ. I moo fuuriŋ-maa. I barakantandiŋ-maa. I jaahilidiŋ-maa. Raciste-maa, ite moo fuuriŋo. Ite fo Semba Bale, fo Semba Bale, fo Semba Ba, fo Semba Jallow, ko maŋ a kala ɲaa la. Docteur Sabally, fo Docteur Sabally lem ba. I ɲoŋ président, i ɲoŋ député, i ɲoŋ ministre fuuriŋo ate keeriŋ. Gambia fo ntolu be tu la teŋ. Maasiboo niŋ halakoo niŋ tiɲaaroo niŋ jaahiliyaa niŋ niitooroo dammaa be tara la wolu kaŋ, fo ntolu be faa la. Ali ko ntolu be wuluu la teŋ, n na dimbaayaalu be faa la, n diŋolu fanaŋ be tara la halakoo kono. Mamadou fanaŋ be tara la halakoo kono. Ŋa tu ko ɲaameŋ be bankoo kaŋ. Ali ko n be ɲaadii le? Ali ko ntolu be ɲaadii, n be finti ɲaameŋ, n be taa miŋ tol? Na Gambia. Ali ko ŋa tu teŋ. Furuŋ baata bula sariŋ, i ɲoŋ bankudiŋ kuruŋo ate keeriŋ. I ɲoŋ bankudiŋ haasidiŋ tewo ate keeriŋ. Ite, he, Abulai Saye, ite te soofaa la. Ite soofaa, ite soolaa, ite makati fanaŋ bayi la. Ite makati bayi la. Billahi wallahi tallahi, wallahi saɲa. I ko police la ɲaatonkoo, wo le ka n faa daa butu kese diŋo la. Abulai Saɲaŋ. No, bari meŋ ka bankudiŋ ke, meŋ ka bankudiŋ, ntolu la bankoo be, a be luntaŋolu le bulu. Billahi wallahi tallahi, bankoo be bankudiŋolu le bulu, luntaŋolu le bulu. He, ntolu la bankudiŋolu, ntolu tuta le. Ho, ntolu tuta. Gambia ntolu tuta le. Gambia tuta le. Gambia tuta le. Alhaji Yaya Sisoko maŋ fo n tuta, ntolu tuta le. Gambia tuta le. Gambia kuŋ balafaa baa ti. Billahi wallahi tallahi. Gambia kuŋ balafaa baa ti. Very sad indeed. I ko police ɲaatonkoo ka loo ka ɲiŋ malubaliyaa kumoo fo bankudiŋolu ɲaato. Ka ɲiŋ kumoo fo foɲo kono, ka kumoo fo meŋ diyaata ate daa ye. President fo ka president faasaa, president furuŋ, president haasidintewo, president konnantewo, president racist maanoo. Ɲiŋ president furuŋ meŋ maŋ feŋ nafaa moo ye, meŋ maŋ feŋ nafaa faŋo ye, feŋ de ka koloo domo doroŋ, ka domoroo ke doroŋ, ka koloo ate kono ye faa, aniŋ naafuloo. Bari saayiŋ ite maŋ ke ba Gambia noo la ke. I ko wuloo nte kulufaylaa lemu. Wuloo nte de, kulufaylaa lemu. Haa, niŋ i ye a je bii, ite be sii la, i be malubaliyaa kumoo fo la Gambia diŋolu ye. I be kulombaliyaa kumoo fo la Gambia diŋolu ye. I be kuwo tiɲaaroo fo la Gambia diŋolu ye. Meŋ diyaata ite daa, i be a fo la Gambia diŋolu ye. Bari saayiŋ, i ko wuloo nte kulufaylaa lemu. Haa. Gambia diŋolu le ye a ke. United Democratic Party, wolu le ye a ke. Komi i meŋ ke Barrow la. Barrow fanaŋ moolu ye a faasaa, moolu faata a ye, moolu ye kuwo bee ke a ye. Wolu naŋ, moo meŋ ka a jaa, meŋ ke UDP ti, Ousainou Darboe. UDP, Ousainou Darboe, Mandinkoolu. Atolu be ko Mandinkoolu le muŋ ne ka atolu la Gambia diŋolu. Atolu Mandinka diŋ furuŋolu faŋo, muŋ ne ka, atolu, muŋ ne atolu ka Mandinkoolu faa, atolu faŋo, atolu maŋ ke Mandinka diŋ kendoo faŋo. Ali maŋ maɲoolu niŋ mumuɲoolu meŋ bo Gambia. Ali faŋo maŋ waruloo meŋ ke Gambia diŋolu ti. Ali meŋ ke Mandinka diŋolu ti. No. No, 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 no. Ŋa atolu moo ti. Wallahi, ali ka meŋ fo ali daa la, ali te wo fo la. Billahi, wallahi, tallahi, Abdoulaye Sanyang. Ite ɲoŋ moo furuŋo, i ɲoŋ moo barakantaŋo, a te keeriŋ. Feŋ te i la interest. Bari i be a je la. Luŋ be luŋ joo la. Billahi, wallahi, tallahi, Abdoulaye Sanyang. Ite be mennu la palaasoo to, i be mennu nooma, i be siiriŋ mennu la palaasoo to bii. Wolu le, ŋa i ɲininkaa wolu la. Wolu le bii. Wolu be mintoo le? Bii, wolu be mintoo le? I be mintoo le, ŋa i ɲininkaa wolu la bii. Abdoulaye Sanyang. Bii, wolu be mintoo le? I niŋ palaasoo meeta, ite ke palaasoo to le. Wo te baayi la. Wo te baayi la. Niŋ i maŋ faa, i bondi palaasoo to le. Wo te baayi la. Wala ite tu la palaasoo to fo ila yawmi din. A maŋ possible. Allahu Taala mansa dammaa ka tu fo ila yawmi din. Mansa te mansayaa to duniyaa bana mansoo. Feŋ te mansayaa to duniyaa bana, niŋ a maŋ ke Allah subhanahu wa taala ti. Bari luŋ be luŋ joo la, Abdoulaye Sanyang. Luŋ be naa sii la, Abdoulaye Sanyang, wallahi billahi tallahi, a te baayi la faŋ. Luŋo te baayi la. Siimaani ɲaa la. Alamaa Ala ye niisoo siimaani jaata kendeyaa. Haa. Alamaa Ala ye niisoo siimaani jaata kendeyaa. Bari wo te baayi la. I la ɲiŋ kuma furuŋo, i la ɲiŋ kuma kuntaŋo, i la ɲiŋ kuma buwoo. Bari saayiŋ, a maŋ fo meŋ diyaa doroŋ, bari ali ŋata. Haa, ali ŋata. Ali be Gambia diŋolu halaki kaŋ, ali be Gambia diŋolu mantoora kaŋ, Gambia diŋolu be siiriŋo kaŋ, i be niitooroo kaŋ, i be bataa kaŋ, i be konkoo kaŋ, i be mindoo kaŋ, i be jaatakendeyaabaliyaa kaŋ. Gambia be halakiriŋ, ali moolu la kodoo baata tiɲaa la. Feŋ te i la interest. I maŋ taa feŋ saŋ moolu ye fo i la suwo. I la police fo i la suwo. Ite be taama kaŋ motoo la. Ite be taama kaŋ motoo la. I maŋ taa feŋ saŋ moolu ye, police ye fo police nte feŋ. Police nte sii baraka fanaŋ, police fanaŋ nte feŋ barakamaa ti. Police fanaŋ fuuta le. Yaa wallahi tallahi. I maŋ taa feŋ saŋ moolu ye. Ali maŋ taa feŋ saŋ moolu ye, i la baroo. I niŋ Adama domorilaa baroo. Ali maŋ taa feŋ saŋ police ye fo i la suwo. Fo i la suwo. Motoo le. I maŋ motoo saŋ, a be moolu la kodoo baata tiɲaa la, i maŋ motoo saŋ police ye. Station police motoo te jee. Niŋ kuu keta i ka a fo i ye na taxi taa, i ye luwaasoo taa. Ali be moolu la kodoo baata tiɲaa la, ite Abdoulaye Sanyang, ite. I niŋ i la baroo, ali ɲoŋ moo haasidintewo, ali ɲoŋ moo koonantewo, ali ɲoŋ bankudiŋ furuŋ, ali ɲoŋ bankudiŋ kuruŋ, a te keeriŋ. Ali ɲoŋ bankudiŋ kuruŋ, a te keeriŋ. Ite Abdoulaye Sanyang. Ite maŋ feŋ saŋ police ye fo moto, fo saykuloo. Fo ite buka i miira baŋ? Fo saykuloo, wolu ɲanta moto samba la le. Saykuloo niŋ problème keta, fo police ɲanta tu la wolu ɲaama. Haa? Fo ite maŋ a loŋ police nte baa ɲanta taama la motoo la. I niŋ i la noomalankoolu. So, miŋ be police wo ɲanta ke la ɲaadii? Dindiŋolu ɲanta ke la ɲaadii, taama siŋo la? Niŋ kuu keta ite be moolu be muŋ ke la, ka taa fo moolu ye ko ali luwaasoo ke, ali taxi taa ali luwaasoo ke. Ɲoŋ baataalu be keeriŋ. Ali moolu la bankoo naafuloo kasaara. Oh, Gambia. Very sad indeed. A balafaa warata. Oh, Gambia, a balafaa warata. A balafaa niitooroo aniŋ jaahaloo. A balafaa warata Gambia. Abdoulaye Sanyang, i be bii kono, i ka sooma miira le. Kunuŋ tambita. I be bii kono, sooma meŋ be ke la, Allahu Taala subhanahu wa taala wo dammaa le ye a loŋ. I be meŋ na palaasoo to, ali. I be meŋ na palaasoo to, Abdoulaye Sanyang, ali. Abdoulaye Sanyang, i be meŋ na palaasoo to, ali. Bii, ali. Niŋ palaasoo meeta, i ka palaasoo tu le, Abdoulaye Sanyang. Si wo fo i ye. I tundu ye wo loŋ jee le, i be tawoo la doroŋ, a bula saaɲaŋ. Feŋ te, feŋ te, i la self interest. Ka moo faasaa, ka moo baaratoo faasaa, ite interest kaŋ, a bula saaɲaŋ. I ka banku diŋolu tajarintiyaa, i maŋ lafi banku diŋolu la, a bula saaɲaŋ. Ite moo faasaa meŋ ye a loŋ ko, banku diŋ kuruŋo dammaa le mu wo ti, president furuŋo dammaa le mu wo ti, moo haasilinteo dammaa le, racist maanoo le, meŋ keta Adama Barrow ti. NPP mansakundaa te bo faasaa kaŋ. Haa, ɲiŋ keta masiiboo baa ti. I ko Inspector General of Police, Professor Jato Kuntuŋ ko, wo le ka ɲiŋ fo a daa kaloo la, ko ka taa kasoo fayi United Democratic Party moolu kaŋ, aniŋ ka moolu buutee baatini wo daata le. Ko ite le Inspector General furuŋo ti. I ɲiŋ moo furuŋo, i ɲiŋ moo baataroo ate keeriŋ Gambia bankoo kaŋ. I ɲiŋ moo furuŋo, i ɲiŋ moo baataroo, i ɲiŋ moo banku diŋ kuruŋo, ate keeriŋ, a bula saaɲaŋ, nte le ye a fo. Haa, a bula saaɲaŋ, ite mu banku diŋ kuruŋ baa le ti, a bula saaɲaŋ. Ite Inspector General kuruŋ baa le ti, ite ɲiŋ naafiki diŋo, ate keeriŋ. Bii, i be siiriŋ palaasoo meŋ kaŋ, ali taa koolaa United Democratic Party la. Ali taa koolaa United Democratic Party, banku diŋ kendoo le support a kaŋ. Moolu meŋ lafi a la. Moolu meŋ lafi i la jee. Bari bii, wolu le naata ke ite jawoo ti. Ite naata ke wolu jawoo ti. He, a bula saaɲaŋ. Saaɲaŋ i miira. A bula saaɲaŋ, a bula saaɲaŋ i miira. I miira kunuŋ na, meŋ tambita kunuŋ. Bari ndeysaan, ite wo miira noo la. Banku diŋ kuruŋo ka maa teŋ de. Banku diŋ jaahili diŋo, a ka maa teŋ de. Banku diŋ kuruŋo, a ka maa teŋ de. Haasidintewo, a ka maa teŋ de. Racist maanoo, a ka maa teŋ de. Fo ite maŋ ke Mandinka diŋo ti. Fo ite baloo buka i taa baŋ? Ka moolu buutee, ka moolu tuye kaso kooma ka. Ite, wolu diyaata ite ye. Ka a fo ka Ousainou Darboe la buŋo to, ka tuye kaso fayi jee, ka moolu buutee, wolu diyaata ite ye. Ite ka wo fo daa kaŋ. Dipiteolu ye i ɲininkaa. Hey, dipiteolu, ŋa ali kontoŋ baake. Ŋa ali tentu baake. Mente Saɲol, ŋa ali kontoŋ baake. Aniŋ ex-serviceman Kante, Kante, ŋa ali kontoŋ baake, Kante. Ali abaraka baake, banku diŋ kendoolu, dipiteolu ka maa teŋ. He, a bula saaɲaŋ. A bula saaɲaŋ, i la kumoo fo ɲanta withdraw la, bari i te a withdraw noo la. Because racist maanoo le mu wo ti, i mu banku diŋ kuruŋ dammaa ti. Haasidintewo dammaa le mu wo ti, a bula saaɲaŋ. He, ite nte be dembu diŋ furuŋ baa le ti, a bula saaɲaŋ.